Pernah kepikiran nggak sound effect ini berasal dari mana? Kalau kalian nggak tahu, ternyata sound effect ini ada di game retro konsol GBA atau Game Boy Advance yang berjudul Mother. Buat kalian yang belum tahu, Mother dirilis sekitar tahun 1989 oleh Nintendo yang dimana game ini dikenal juga dengan sebutan Earthbound Beginnings sebelum kemudian dirilis ulang dalam bentuk sequel untuk konsol GBA. Game Mother sendiri menceritakan tentang bocah laki-laki darah Amerika bernama Ninten yang mempelajari ilmu gaib milik kakek buyutnya untuk mengatasi fenomena supranatural yang mengacaukan negara tempat dia tinggal. Buat mastiin benar enggaknya, coba kita simak dan dengar adegan yang satu ini. Gimana menurut kalian? Punya teori soal ini? Tulis di komentar ya.